Бу клиеммыт Егор, бу икки масна хаһаайына. Билигин бэйэтин масналарын туһунан кэпсиэ кылгастык. Чэй, Егор, кэпсээ эрэ. Аан бастаан Винкадарга махтал. Бу курс кыра эрдэҕинэ кыһыҥҥы өттүгэр массыына хакаастыга ордук буолар. Онно кыайар возможность син баар этэ. Ону буоллаҕына эргэ массыыната табааппыт Виц. Ону буоллаҕына почти уже сыанаҕа кэлэр бу массыына. Ону успейдаан обновить гыммыппыт. Тоҕо маны массыына талбытым диэн буоллаҕа по городу диэн. Расхода кыра, парковкаҕа барыта батар. Онно куорат таһыгар эмиэ барар. Бу өссө 4 выдалаах. Именно дьүһүнүттэн, комплектацияттан диэн талбытым. Ону Daihatsu диэн тоҕо этэр ол же Toyota, шилдигер атын буолар. Вот. Онтон иккис массыына буоллаҕына Daihatsu Tor. Ити буоллаҕына туох диэн подарок диэн дьоммутугар диэн. Иккиэн икки ыал буолан кыттыһан дьоммутугар бэлэх диэн. Урукку массыыналар Toyota Succeed олох эргэрэн уже бириэмэтэ кэлбит. Ол оннугар диэн киэҥ-куоҥ массыына комфортнай барыта баар диэн. Оннук сыллаах маннык бэлэх иһин оҥорон эрэбит. Ону туһанан сакаастаан иһин массыынаны үчүгэй кэмҥэ бириэмэтигэр уонна бэҕэт баҕарар массыынаҕытын. Дьэ, Егор, махтал биһиэхэ эрэнэн сакаастаабыккар. Өссө даҕаны сакаастыы тураар диэххэ уонна массыыналар оттон этэҥҥэ уһуспаатыннар.